Nou tou ena enn koleg, kouma ariv 11 er, so gran zafer se: Eki pou manze bann-la? Swa sa granmer ki kan to sorti kot li, to'nn ronron telman to'nn bien manze. Mo garson, to pre pran ankor enn tigit? Non, to fini manze la. Non, ti bien bon, ase la. Ebe, mo amenn li pou twa. Ouswa sa kamarad ki kapav bril enn bouyon. Alo? Wey, ki ti dir, enn ti pizza, hein? Bouyon la? Wey, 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 li korek, li. Swa sa dimoun ki mariminant ki pa manz tou zafer. Excuse-moi, je mange pas les mangosses. Ouswa ki ena enn ta restriksion alimanter. Excusez-moi, je suis aussi intolérante au lactose, au gluten, au gras, au du sel, du poivre, avec de l'eau aussi, je suis allergique. Be to gobler? Tu dis pas je gobler, qu'est-ce que c'est? Pe inport to stil, to gou ou to cravings, Bagatelle Mall pe invit twa le 5 ek le 6 avril pou le Bagatelle Foodies Festival. Pou ena enn variete saver pou satisfer tou dimoun. Alor, prepar to lestoma ek vinn profit bann bon manze.